Vnvmchvng rìé, rvcv́ngcè wáshàì we lvpat taq mòngkà kaq svng táshì we, mvzøngshì we, rø̄shì we èvl kvt wawa, pvlacè tvrà dang taq dísháshì we, wá lúnshì we íe. Wervtnø Gvrayí Israelí rvp dvrá zí bǿà rì yv̀ng màdvt cà nò nø dvzømshì yà ngì we mvshǿl vshø̀m wál wawálcè vrá zv̀n dvtut shø̀nlv́m íe. Israelrì kaq vtv́ngshaq dvshà rvyù nø ngø we lvpat kèní Yehowa Gvrayí angmaq rvyù nø ngø we lvpat svng yà ngò nø shvlut yà ngà we búngá mì kàrú, dvrá dvshat kàrú, mòngkà rì taq tí mvni vrū yà ngà we v̄le. Yarì svng táò cà nò nø Gvray kà svng yv̀ng màdvt vpǿò we, svre we, Gvray mòngkà svng shvlá wa cà nò nø døngman shanshér dø shvgaqshì sórí Yehowa kaq noqlv́m dvzømlv́m nø Gvray dvrá svng cv̀nlv́m dvkv́m yà ngà we íe. Gvrayí dvká mò dø cv́n dvzaqshì nø Gvray nø Yehowa íe, shvlutshú pè íe. Nøngmaq vkup vkàng Abraham, Isak, Yaku maqó dvgv́mshì nø vcv̀n yà ngì we Yehowa Gvray íe wa nø kv́m ràe wa nø dvkv́m yà ngà. Ejip móng kèní shvlut natnà dvgvp tvrà ram ínìgø, Kanan móng ètuqv́mnøng dvgvp ínìgø, wv́ngzà rìò cáng pvrà rì, nøt pvrà rì svng nøt vyuq mvdaq, cv́n mvdaq wa kà nv̀nnv̀n shvngø nò we íe. Inìgø Israelí rvp nø Gvray kà mvtā angdál dvpiqshì, vsvng angdál wáshì weí koqkv́m rì lvpat taq gø we vzv̀ng kaq dvgvp gø, kà dvtutshúrì, profetrì lvpat taq gø, shvrúngshúrì, dvrá vjì rìí shø̄ lò lvpat taq gø, kà mvtā dvrá svng tì mvlá nò vhú vhwaq vl nø angmaq gùrhøm vl we Gvray mvsháò mvkv́m mvnoqshì vsvng rì nvng vshúshì nø wv́ngzà vsvng rìò nøt pvrà rì svng vngømshì nø noqò we, Gvray kèní vtshì we, carshì we vsvng rì í yà ngì. Wedø í rvtnø angmaq nø wv́ngzà kø̀nì rì wv̄r svng vjā nø tiqlvng màlé shuq zv́ngá mò shaq nò cìl vshvt we taq angkíng angmùn gǿ tiqni nv̀m taq shì we zvt we vhǿm yà ngà. Nøt mvlíngshì rvt tiqlvng màlé ngǿ yv̀ng yór yv̀ng vhǿ mòe. Inìgø Yehowaí nø angmaq rvp svng mànáò mvlà ngò wedøni shvluq nò nø cà nò we wà yà ngà. Gvrayí kàgvp dvrá zí bǿà mèpvng gø wedøni dvkv́m ma nò shvngøt ma nò we wà yà ngà. Pàwá angmaq svng yadø bø̀n yv́ng kèní Gvrayí shøl mvbvt shvngøt mvbvt wàò nø rvgaq mvdv̀m taq angmaq rvp kèní móng døngtáng vsvng dvcìrì kaq Yehowa Gvray v̄le wa lòng shá dvzv́rlv́m dvpvt rvtnø íe. Dvzøm lúnlv́m dvpvt í we íe. Wervtnø Gvrayí angmaq rvp svng vmvlà ngò shù ngò we íe. Gvray pè Yehowa kaq kadø shóngshì rà we kadø dvzøm rà we tvrà dvká mòe. Dvrá dvshat kàru bok èrøò dvgvm shvngbe shá lúnshì yv́ng lúnshìe. Dvrá dvshat 6 tut 4 ciq kèní 6 ciq dòng taq Israelrì dvcì rìé. Ètá dá nvng nøngmaq Gvray Yehowa nø Yehowa ang tiq gǿ wa íe. Tiq gǿ wa v̄le. Wervtnø nà tiq nøt shvngbeí gø, nà dòngnøt mvcø̀n shvngbeí gø, nà kùngà, nònggùn kùngà shvngbeí gø, nà Gvray Yehowa svng shóngshì ràe. Gvrayí Moshi svng dvtuqò we kà íe. Vrá Dèni ngàí namaq svng dvká mì we kàrì nø namaq nøt vdòng taq mvsøng nø shøpshì ràe wa nø Moshií a lòe. Kà yarì nø namaqí nvcǿ nvcèrì kaq kǿngtøp shvngøt ràe. Nà chø̀m taq èrung dvgvp gø, tvrà èdi sórí gø, nàyálshì dvgvp gø, èkungshì long dvgvp gø, kà yarì dang angmaq svng dvmv́n ràe, shvngøt ràe. Kà yarì nø dvshat we mvshv́lpvrá ílv́m dvpvt nà wur taq gø gwé ràe, rvshan gweshì dø gwé rà nø nà dv̀nggvng taq gø dvcaqshì ràe. Nà chø̀m bv́ngkà rvbo taq gø, nà wáng gùngchit taq gø, kà yarì vrū nø dvcaqshì ràe, vl yà ngà. Dvrá dvshat 6 tut 24 ciq taq rù lúnshìe. Wervtnø dèni í dv̀ng wa kadvgvp gø nøngmaqí shøtshú shøtlø̀mcè cv̄nshì lúnlv́m dvpvt nøngmaq Gvray Yehowa svng vpǿ svre nø angò shvdøngshaq dvrá yarì svng cv̀n nø dvdønglv́m dvpvt nøngmaq svng Yehowaí dèkv́m yv̀ngshà. Angí dèká mì dø tiqdvchá ang dvkv́mkà yarì shvngbe svng nøngmaq Gvray Yehowa mv́rdv̀ng taq nøngmaqí cv́n dvdø ngì kvtkèní nø welòng nø nøngmaqò døngman lòng íe, èíāìe wa shvngøt ràe wa nø Moshií Israelí rvp svng v́mpà dø dvká dø shàá mò nø kóa yà ngà. Vrá angmaq angkàng wáshìlv́m móng svng Gvrayí tungtuq èshøl bǿnøng dvgvp namaq mv́rdv̀ng kèní wv́ngzà vsvng yadv́ng dvcìrì í we Hidi, Girgash, vrá Amori, Kanan, Perizi, Hiwi nvng Yebudi vsvng yarì svng namaqí lúng ràe, kwan ràe. Angmaq svng nø namaq wur svng tvleaq nò nø èdv́ngke bǿnønge. Angmaq svng dvkoq kaqdvt shvt ràe, vl yà ngà. Pàwá angmaq zvmì rìí nø Israel rìrì svng Yehowa svng cv̀n yv́ng kèní rv́lshì dvzá rò nø dvgá mvshá ìnvt rì kaq dvzøm dvzv́r bǿòe wa nø Gvray gvzá nøt bùm yv́ng kèní dvkv́mkà yarì zí yà ngà we íe. Yadø í we dvrá rì táò sháò yv́ng kèní shanshér vtvng pè pv́nmv́n dvmø̀ Gvray kaq dvzømlv́m vchànglv́m døngjá rì rí dvzá rò we dvcì íe. Dèní Kristu rvcv́ngcèrì kagǿ gø mònggàng rvgaq nvng muqlàng changdv́ng ram vl we í dv́ngteò angkàng pè svng kà nònggøp kèní gø, shánøt zitnøt kèní gø vdèò jórnònggùn kùngà nvng shvmánā we ìshøt ìgv̀n taqkèní gø Gvray vkàngpè Yesu kaq vchàng nø dvzøm rà we mòngkà í dvtú we íe. Nøngmaqí ang dvpvt pà tiqpv̀n wáā rà we nø mø̀í. Ang nø pà gø vdá we Gvray íe. Iwe nøngmaqí nø vpǿ svre we Gvray íe wa nø kv́m we nvng vdè vsvng dvhø̀ vdóngø Gvray kaq shá dvzv́r we vsvng shvdaq daq vdóngø ang bø̀ng svng vchàng nø dvzømké rà we wál íe. Wervtnø nøngmaq tiq gǿ nø tiq gǿ gø Gvray svngò shánøt zitnøt mòngkà kaq svng cv̀n nø dvzøm dvzilv́m wál dvshatké we íe. Shvngbe Gvray mòngzø̀l lòng laq lú ni pàmvrà.